Voilà, là la qualité est plus au propre. Attendre encore un peu. On enchaîne. Avec le 04. Dédicace à Laurent Mao alias Biblé, mi 09. Le 04 tu l'as eu en arrière, je m'en souviens très bien. Tu l'as eu derrière. En tout dernier rang, en direction de Saint-Lazare. Ah, le 13e, pardon. Bon, vu que c'est les heures de pointe, tout le monde est... Ça se voit que tout le monde est en circulation. J'espère que c'est la 14 la prochaine. Oh, le MP05 cette fois-ci. Oh, 584. Ne s'arrête pas à la station Richelieu. Actuellement fermée en raison d'importants travaux de rénovation. Prévu jusqu'au mercredi 17 décembre. Cette station reste réservée. 07, c'est pas la bonne. Là putain, je veux l'assis à 14 pour le plaisir de Laurent Mao parce que je fais un grand salut. Après que le MP05 est parti, on a le CA12. Allez, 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 allez. J'ai besoin du CA14 s'il vous plaît. Le train est taqué. Et voilà. C'était pas compliqué que ça. Ouais, on a le 12 qui est par derrière.
a le 20e derrière. Pyramide ouvert le 15 octobre 98. Uscita a sinistra.
échappée belle. François Mitterrand. Bibliothèque François Mitterrand. Ah, c'est pas le CA... Ça doit être le CA06 celui-là. Allez, c'est parti mon kiki. Olympiade. Olympiade.
Allez, comme là c'est à 09, on y va en même temps.